Mi por a ripará ku tin un snack truck nobo, un snack truck nobo riba Eagle Beach. Anto pa mi esei no tabata kuadra. Mi a saka un par di pic, despues mi a traha un video. Anto esei ta lokual ku por a wak riba Facebook. Pakiko mi a hasi esaki? Esaki mi a hasiel pasobra eksaktamente na novèmber 2018 na e lugá kaminda nos ta pará akinan mi tabata hasi vending. Ya, mi tabata hasi vending por ta 2, 3 dia pa siman ora ku tin turista riba Eagle Beach, ora ku tin barkunan aden. Anto mi a wòrdu aserká dor di e meneernan ku mi a menshoná nan nòmber ayera den e video, kual ta Franken, anto ku Laclay. Anto nan a bin bisami ku mi no mag di hasi vending riba beach pasobra nan ta bezig ta bai implementá un beach policy ku a wòrdu firmá for di 2005. Ya, i na e momento ei nan a pidi mi pa ruim op e dia ei. Anto mi a bisa nan, ya, mi tin kosnan invertí akinan, ban wak si nos por yega na mesa sinta papia. M'a keda traha e dia ei. E siguiente dia m'a presentá serka nan, anto nan a invitá mi pa un reunion serka e meneer Boekhout di Strand. Na e reunion ei nan a mustra mi lokual ku ta e beach policy ku ta kore di Tamarijn pa ku Ritz-Carlton. Anto pa mi asombro, ayera ku m'a wak e snack truck, anto mi ta bisa tin ku algo ku no ta kuadra einan. Wak, esei ta kai bou di leinan di kapitalismo. Korta e hòmber chikitu, ya, pa e negoshi grandinan por keda enrikesé nan mes, ya. Anto e kosnan mester stòp riba nos isla pasobra ora ku abo ta voldoet na tur kos, anto bo ta haña e snack truck ku tabata pará einan ayera, ku awe m'a haña tende di e meneer Franken, ya, m'a haña tende ku e truck, e snack truck ei no tin ningun sorto di permiso. Ya, ningun sorto di permiso. Ni ventvergunning, ni standplaatsvergunning. Ya, ban wak si e trahadónan ei den ta gekeurd na di DVG. Mi snack truck, mi vent, tur kos ku mi ta usa, mester wòrdu di keur dor di DVG promé ku mi por sali riba kaya. Anto nos ta haña un meneer ku ta doño. Atrobe mi ta bisa meskos ku m'a bisa den e video ayera, mi no ta kontra di lokual ku e ta hasi. Pero e kos mester ta korekto pasobra e ta un liña nos tin riba Aruba, ta un liña nos tin ku traha kuné. No por ta asina ku e ta haña carte blanche pa traha, anto bra anos no.